I know we had our differences, but today, I just want to tell you. Hey, congratulations. It's a celebration. Party all day. I know you've been waiting. Другой салон, просто уж ебать. Ебать, ебать. Несись, на. Давай. Партаңызды асылы мағырқымды сұсыз сізді мәмірге мен Валкера. Бүгінгі видеода біз Майнкрафтан Monster School-дың Ashes Speed түрін бөлімі бар екен, түсірген екен, соны біз реакция түсіретін боламыз. Ені шеккетік видеосамызды бұрын арнама жазылып бектіңіз басып, қолыншамыз қамдар жасқылыңызды, ал біз видеомызды бастаймыз. Ош, нақты достар, біз видеомызды бастадық. Так, не? Ош, шерайын сұрады атыпсаң, ес, кім атыпсаң? О, ана, кім біспа, Айшу Спит, Роналдының фанаты. Прикин, так, атыпсап, ебіт, ақырлатып, достар. Ема. Ебіт, қалай? Атып өт анам сүй кейістеді, о? Еқы, бе, не істе отыр ол? Білен, о. Я болды, емаю. Ахрырды. Let's play football. Футбол не снарма дейді ғой. Ема. Так кетік футбол ойнаймыз. Ойнаймыз давай. Е. Кет ахрыватыр ол кәдімгідей. Енді сондай бар достар, ашы сөйтін. Так, бірнеше секундтан кейін не болды? Ош нақты команда уже жинап қалған достар. Бұл менің командам дейді. Бен бар екен, Роналду бар екен, бір анимедегі біреу бар екен, және қара Бен бар екен. Наларда просто моптар ғой. Ош. Давай болт, камон. Давай басты, зомби. Давай басты, ел. Ош. Наларда клен. Жақсы. Жақсы, нормальный, пайды, нормальный. О, басталды дейді. Ебі, шалдып тұсады ол жүн. Емай. Ебі. Роналд девинатор енді. Ош, девятка салып тұсады, достар, девятка, прикин. Ана, қан дей. Көз шықпеткен ол. Қасқа бірген ол жүн, ұтылып қалғаныз. Давай, зомби бірдеге қыл енді. Давай, кеттік деп тұр ол. Давай. Бастаймыз, бастаймыз, давай, кет, кет, кет. Давай, давай, бір көл салында, достар. Ош, ебі. Ебі, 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 достар. Ебі. Бірге, бір, достар, бірге, бір, енді, базар жоқ екен. Енді, болмайды ол, қарамен салып саңыз. Лақтырып салып ол, болмайды ол. Ебі, ебі. Ебі, достар, болмайды сол ол, емін ол. Читер. Ош, не оқытты. Читер. Күн шықыртын, ола хера бөн тұрсын. Атып сат, емай. Еші емші ол түші ол түйінде. Біра, жүз оқы, жүз оқы өткен жүр ең. Жүз. Күлі атыр, ана. Жүз оқы өткен жәді, шөт. Жүзге бір. Қайса ол. Шөт, неше, неше. Көрек. Так, давай, зомби. О, біреуге. Соғы отыр, кімге екен? Кімді? О, Месси! Сізді кімнің фанаттысы, соны комментар жасқыдыңызды, нақты Месси жүр. Давай, визер скелетті ойында шықты ол. 30-ға 1! Йомай, 30-ға 1 деген. Давай, давай, арқабас, ошды, құлақ болды та. Давай, Месси. Месси, Месси, Анкар Месси, давай, кеттік баста. Бастал, давай. Ооо. Ебать, но он не вылез он. Месси! Месси! Давай, давай, давай. Давай, слайм. Я слайм на мене ушел. Месси, гу! Гу, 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 гу. Гу, сапсан, месси. Ё-моё. База же. Девочки, ё откинули. Оцка, ека. Э, пайди, отлад сяхтмыз. Ё-моё. Бен, жиналды, жынданды, неғам жынданасын, құрсын, 30-ға 2 құққан ұл. Сенде пысы жүрсін ама не? 6-ға біз өтіп қолатын барсызды. Ойтам. Так, Роналды қаяқ кетіп ата, алысын сағам деймі? Ей, шықты ұлма, е, фул ұлма. Ұлғау, е, ұлғын ұл, е. Е, Роналды шық бетті ғой, емі, болды ғой. Е, жақсы, достар, енді қараймыз. Давай, ал, не сейсін, ал. Давай.
Ё-моё! Қалай? Ебать! База жоқ. Ебать, көшіктіп бұмен. Ебать! Бәр, анау бұтымын батырым. Ебать! Ешен-шейін, 30-ға 1, 30-ға 2 өкет, достыр. 31-ге 2 дегенім. Короче, спидтің командасы ұсып өтті, достан. Базар жоқ, емай. О, йортқа алып, достар, йортқа. О, шейінді. Достар, енді, ұтып өтті спидтар енді келесі қарайк. Міне, не олады, нақта өзі. Нақта бір адам парковка ұрттықты, машинесін. Енді, пицца жей отыр, пицца. Так. Осы ана абын көрмес па, досы абын көржер ұнақты. Түсінбей тұр анау. Осы ұнақты бірден сынып тұрды, тасыяқтып бұл. Кім? Кім үлді асыяқтырған? Абын көрмес па? Досы бұл тасыяқтырды, антеор абын көрмес па, досы. Ана, негіз бұл, ане қарап тұр, ей, қарап тұр. Жоу ей, давай, артта бұл тұр тажы, ей. Ебат, неге жоттар қаптап кеткен достар неқті? Емі, бір адам қарап тұр бір. Қасқа. Короче, Monster School. Так, кетіп қарек достар. Ош неқті, машина келіп бір. Мына жатыр, ұйықтаватыр. Бәрі ұйқы келіпті достар. Әйтеуір 31-ге 2 отырып қалып, жақсы енді жеңіспіз. Әйтеуір нормалды ойын болды. Так, енді херамен ұйқыға кетті, давай. Қайлы түн барлықтарыңызға етті ұйқтап кетті, достар. Жақсы. Так, ұйқыға кетті, достар, херамен жақсы. Оу! Е, абынға келді, достар! Ебін! Прикен, абынға не істе жүр? Ауызын, жауапсат. Е, ақ кетті херамен, не үшін? Прикен, ақ кетті, зомби тұрдың. Дым жоқ. Херамен жоқ. Херамен көлмей қалған сақты, емай. Жақсы, досы, херамен ақпетті мисейтін білмейміз енді. Так, видеоны әрі-ғай жалғастыра берейт. Так, ожы, ақпетті, достыр, херабенді, емай. Машинамен, тұптықсып кеткенес. Херамен ұқытта алатыр ғой. Нақта бір түлкі жүр. Фуп, осып кеткенес. Достар, осып кеттін ақ түркі. Түнші ойланды ма, емай. Түркінен. Ош жақта біреу, негіз бөтті тұр. Так, сәлем дейді, ал. Ал анау, қаз. О, емай. Құп кетті ана атына, қашы, қаш. Қашы. Емай, ана кімін ал. Бір негіз бөтті құп кетір артына, давай. Қаш, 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 қаш. Давай, херамен қаштай. Емай. Құлетін атына, еп. Машинаның ішін тұқыққа шеше. Мен машин жабық кем. Мен көрмей қалды, да, көрмей қалды, көрмей қалды. Көрмей қалды, достар. Әтеу, негіз бір көрмей қалды, хера брейнді. Ош, ану. Ноу тұр құтан. Қаш, емай. Тағы бір негіз бір тұр. Қаш, давай, давай. Ош, анау келді отағы, емай. Ол жабыс кетті. Ана жабыс қалды. О, қасқа. Достан, жабыс қалды неаққан. Мына абынға тұр неаққа. Ем, достан, неаққа бір, тағы бір негіз бөт тұр. Жақсы. Ұстала, достар, ол шеу хера бірінді. Ош, қашып кетті, достан, хера бірін қашып кетті. Дай, қаш, қаш, қаш. Дай, да кәтсай, қаш, қаш. Ема, бәрі тұр неаққа. Несеп тұр неаққа? Так, құқытың артыны бәрі. Епатан, екі. Екі заттыр бұл, екі негіз бұт сақты, достар, негіз бұт. Тағы да олар. Ош, артта да тұр онақты. Достар, да қошатса, дейінді кетті ғой. Емай, херабрин. Кетті, достар, херабрин. Ема, достар, қошатса бәрі. Болды ғой. Ема. Ұстан қот, достар, херабрин. Унеси екен. Ош, тюп-тюп сатты, достыры. Қаджет, тюп-тюп сатты, о.
Короче, негізі оттар херамен тюпца дейінді бұры бұжақ. Ош, кастур ғой! Кастур дұсыр! Чо, не отыр? А, тонсыр, цылан кім-кім, нақты. Ема, қайдам бейнет. Асет, ұстау, қанып саңшар десем. Туған күн екен, достар, туған күн. Жақсы, Хирабин туған күн екен. Бірекен жақсы. Достар, осы видео аяқталды. Видео ұнаса, арнама жазылып, лайктарыңызды басып, қолшамыз комментарий жазып кетіңіздер. Енді осы видео ұнаған деп ойлаймын. Каналға жазылып, лайктарыңызды басып, қолшамыз комментарий жазып кетіңіздер. Сіздермен болғанмен, Валкерам. Бақтарыңыз сәттілік, сау болыңыздар.